Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalahu ala rasulillah sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du. Alhamdulillah, pada kesempatan kali ini kita akan mengisahkan salah satu sahabat yang sangat agung, yang sangat mulia, yang mendapatkan titel sebagai penulis wahyu Nabi Muhammad SAW, yang mana Al-Quran telah mendarah daging kepada dirinya, menghafalkan Al-Quran, mengetahui makna daripada isi Al-Quran langsung daripada lisan Nabi Muhammad SAW. Beliau adalah sahabat Ubay bin Ka'ab Al-Ansari, yang mana beliau ini asli daripada orang kota Madinah, yang mana beliau masuk Islam atas dakwah daripada Mus'ab bin Umair. Sebelum Nabi Muhammad berhijrah, Sayyidina Mus'ab bin Umair diutus oleh Nabi Muhammad untuk pergi ke kota Madinah berdakwah. Sehingga daripada yang masuk Islam di situ Ubay bin Ka'ab Al-Ansari. Akan tetapi Ubay bin Ka'ab Al-Ansari ini masuk Islam semestinya tanpa perlu membutuhkan untuk orang yang mendakwahinya, tanpa perlu orang yang mengajarinya tentang Islam atau mengenalkannya kepada Nabi Muhammad SAW. Karena apa? Karena Ubay bin Ka'ab ini termasuk salah satu ulama yang telah mendalami ilmu Alkitab daripada kitab Injil dan juga kitab Zabur daripada kitab-kitabnya orang jahiliyah. Beliau telah menghafal dan mengetahui daripada isi kitab Injil dan juga isi kitab Taurah, Dan beliau mengetahui, mengenali semuanya sehingga kenal dengan Nabi Muhammad SAW sebelum Nabi Muhammad menjadi nabi. Tahu namanya Nabi Muhammad, tahu sifat-sifatnya Nabi Muhammad SAW, tahu tanda-tanda yang khusus dari Nabi Muhammad SAW, dan mengetahui Nabi Muhammad lebih daripada kenalnya dia kepada orang-orang yang dekat padanya. Kemudian ketika perginya Ashab Bai'atul Aqabah dari kota Madinah ke kota Mekah menemui Nabi Muhammad SAW, Ubay bin Ka'ab termasuk orang-orang yang hadir daripada orang-orang yang menghadiri Bai'atul Aqabah yang kedua, dan termasuk yang membaiat Nabi Muhammad SAW. Kemudian setelah Nabi Muhammad SAW berhijrah, Nabi Muhammad memanggil Ubay bin Ka'ab dan menjadikan Ubay bin Ka'ab ini termasuk orang yang menulis wahyu, katib, menulis daripada wahyu Allah Subhanahu wa ta'ala, dan juga menulis daripada perjanjian-perjanjiannya Nabi Muhammad atau surat-suratnya Nabi Muhammad kepada raja-raja di zaman tersebut. Yang menulis adalah Sayyidina Ubay bin Ka'ab. Dan yang indah lagi yang kita bisa ambil daripada ilmunya Sayyidina Ubay bin Ka'ab, beliau setelah menulis daripada suatu perjanjian atau menulis daripada satu wahyu, di akhir daripada tulisan tersebut beliau menulis yang menyaksikan kalam ini adalah Ubay bin Ka'ab, alias sanad tersebut ditulis oleh Ubay bin Ka'ab. Sehingga orang-orang alim setelah Ubay bin Ka'ab mengikuti daripada jalannya. Kemudian setelah Ubay bin Ka'ab menulis tersebut, ditulis oleh orang setelahnya dan menulis, yang menulis ini adalah Fulan bin Fulan dari Ubay bin Ka'ab. Kemudian lanjut lagi sampai terjadinya sanad ilmu daripada Sayyidina Ubay bin Ka'ab, sehingga Islam tersebut menjadi Islam yang kokoh dan ilmu yang diambil tersebut menjadi ilmu yang sampai kepada Nabi Muhammad SAW. Kemudian beliau adalah termasuk orang-orang yang menghafal Al-Quran dan cinta, sangat merasakan lezatnya ketika membaca Al-Quran, menikmati daripada ketika mentilawah daripada Al-Quran. Dan sedikit ketika itu di zaman tersebut daripada para sahabat Nabi Muhammad SAW yang memiliki ilmu seperti Ubay bin Ka'ab ini, zakinya, cerdasnya di dalam memahami Al-Quran. Ditambah lagi beliau menghafal Al-Quran dan menulisnya langsung daripada lisannya Nabi Muhammad SAW, tidak mau diganggu oleh apapun yang bisa mengganggunya. Ketika beliau sudah membaca Al-Quran atau menulis daripada wahyunya Nabi Muhammad SAW, tidak akan terputus. Baik apapun yang mengganggunya tidak akan memutusnya daripada menulis dan membaca Al-Quran.
sampai beliau menjadi orang yang alim, dan beliau termasuk daripada para sahabat yang memahami daripada isi Al-Quran. Sampai para sahabat ketika itu mengatakan, kalau kalian ingin mengetahui orang yang paling rahmat dengan orang-orang muslim di antara para sahabat Nabi Muhammad adalah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, mendapatkan titel Arhamul Muslimin, orang yang paling rahmat, memiliki kasih sayang dengan umat Nabi Muhammad. Kemudian kalau kalian ingin mencari orang yang paling berpegang teguh dengan agama Allah, dia adalah Sayyidina Umar bin Khattab. Kalau kalian ingin mencari orang yang paling pintar dan cerdas untuk menghakimi, menjadi penghakimi antara dua orang yang bersengketa, maka dia adalah Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Kalau kalian ingin mengetahui orang yang paling mengetahui daripada halal dan haram syariat Nabi Muhammad, maka dia adalah Sayyidina Mu'ad bin Jabal. Kalau kalian ingin mengetahui orang yang paling alim daripada ilmu faraid atau ilmu warisan, beliau adalah Sayyidina Zaid bin Thabit. Kalau kalian ingin mengetahui orang yang paling fasih daripada lahjahnya, bahasanya, beliau adalah Sayyidina Abu Dzar Al-Ghifari. Kalau kalian ingin mengetahui orang yang paling dipercaya daripada umatnya Nabi Muhammad, beliau adalah Sayyidina Abu Ubaidah ibn Jarrah. Dan yang terakhir, kalau kalian ingin mencari orang yang paling fasih dalam membaca Al-Quran, orang yang paling faham dengan Al-Quran, beliau adalah Sayyidina Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhum ajma'in. Bahkan titel ini diberikan oleh Sayyidina Umar bin Khattab di dalam khutbahnya yang sangat masyhur, yaitu khutbah Al-Jabiyah, yang mana Sayyidina Umar mengatakan, kalau kalian ingin bertanya tentang Al-Quran, tanyalah kepada Sayyidina Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu. Ya, diberikan titel, yang mau masalah Al-Quran tanya kepada Sayyidina Ubay bin Ka'ab. Dan ini adalah pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala kepada Sayyidina Ubay bin Ka'ab, yang mana disempurnakan lagi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rasa bahagianya Ubay bin Ka'ab, yang mana Sayyidina Ubay mengatakan, aku tidak pernah bahagia melebihi ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendatangiku. Mendatangi untuk apa? Ketika itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendatangi Sayyidina Ubay bin Ka'ab dan mengatakan, wahai Ubay, innallaha azza wa jalla amarani an aqra'a 'alaikal Qur'an ya Ubay. Aku diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk membacakan Al-Qur'an kepadamu, wahai Ubay. Maka terkejut ini Ubay bin Ka'ab dan mengatakan, ya Rasulullah, apakah Allah menyebutku? Apakah Allah menyebutku di hadapanmu? Katanya kau diperintahkan untuk membacakan Al-Quran di hadapanku. Apakah Allah menyebutku? Kata Nabi Muhammad, iya, Allah Subhanahu wa taala menyebut dengan namamu kepada aku, wahai Ubay. Maka ketika itu Ubay bin Ka'ab bahagia sekali dan mendengarkan apa yang dibacakan oleh Nabi Muhammad SAW dengan air mata yang bercucuran. Ketika itu saking bahagianya karena disebut namanya oleh Allah Subhanahu wa taala di hadapan Nabi Muhammad SAW. Dan juga Nabi Muhammad SAW pernah memberikan ikhtibar, memberikan ujian kepada Sayyidina Ubay bin Ka'ab dengan mengatakan, wahai Ubay, ayat apa di dalam Al-Quran yang paling agung? Kata Rasulullah, kau telah menghafalkan Al-Quran dan kau telah memahami isi Al-Quran, maka aku akan menanyakan kepadamu, wahai Ubay. Dites oleh Nabi Muhammad, ayat apa yang paling agung di dalam Al-Quran semuanya? Maka Sayyidina Ubay menjawab dengan lantang, dengan ilmunya yang sangat luar biasa yang diambil dari Nabi Muhammad, ayat yang paling agung daripada Al-Quran ya Rasulullah adalah Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum, yaitu adalah ayat kursi. Maka setelah menjawab tersebut, fasurra Rasulullah, bahagia Rasulullah SAW dengan jawaban Sayyidina Ubay bin Ka'ab dan memukul dada Sayyidina Ubay. Dipukul oleh Rasulullah SAW dada Sayyidina Ubay dengan mengatakan, liyahnikal ilm ya Abul Mundhir, liyahnikal ilm. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan ilmu ini menetap dalam dadamu, dan ilmu ini ya menjadikan penerang daripada hatimu, wahai Ubay.
Maka ini daripada kisah Sayyidina Ubay bin Ka'ab yang mana senantiasa mengkaji dan memahami ilmu Al-Quran sampai bisa membahagiakan hati Nabi Muhammad SAW. Semoga yang sedikit berita bermanfaat untuk kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.